Tabuk social media o video mangpli kaisa jeheno viral langi tongo te anglong baga tubi phekya o viral video ni mangpli video ni screen no noro viral mangpli video ni screen no nugui mangkhana je pun mera kwbang tuya kwlwksai tongmani mangpli tai norok o mangpli nungmani pore norok saimanung chungjakha omo ki kubu dia hinui te baksa rok kaihini tongkhana o mangpli nungmani pore omo ki bai swnamjak ta wngya hangkai che chengra da hinui hingkang nog no sai rewuno video ni mangpli ni ukulung ni kubui hingkakai je norok wansuk tongnai je omo che chengra hnai amo actually che chengra ya keba khai kunu bai swnamjakya omo wngkha kubu no saimangkha je luhito sagoro kaisa banijjo jahaj tlangui o pun mera no tlang tongma jorao no a banijjo jahaj durghotna ni shikar wngui philsaui thangka afuru o jahajo kajak ba jahajo tlangjak kwbangma pun mera a luhito sagoro klai thangbakya amoni mangpli no kasai phekya o video ni screen no hingkakai norok nugui mankhana je o pun mera ro tuya kwlwngmani pore borok no banchirinani bagui kwbangma borok no agugui phaimani borokni chikon rungo khaiui borok no khosaui tisamani haipano saimangkha je uddarkari rok uddar khaimani pore phano kwbangma pun mera 160 ta ni bisi pun mera rok tuya kwlwgui thikya hinui borokni local koktoma rogo hingkai kasaui phekya hingkai norok o mangpli nungmani pore norok tamo sano ujuk tei norok uansukmung bahai kisa comment khai sadi tai norok ani video no jodi no sajak hai like subscribe share khai di mode hai tebo kotal video rok manani bagui.